Mayap aaldo, anak. Imujulay di, para ya karing anak amagaral at yuking kadwang baitang para laluyang munlad at sumulong king larangan ng pamamasa at para lubos ng aintindihan ing kayang binasa. Keni na rin abalo at lubos ng akilala ding miyayaliwang amano, salitang panlagyo at tuklasane keni nung nano ing gustong panlagyo ing dapat gamitan king metong panyalita. King katatawyan ng lisyon na ini, pakikwanan mong akikilala ring panlagyo king telatag o kaya king panyalita. Babasa lang gusto ring panlagyo. Abibi at asusulat king metong telatag o panyalita gamit ding panlagyo. English yun tamo, yapin niya ing pamangilala at gustong pamangamit karing salitang panlagyo. Ing panlagyo, yapin ing amano o salitang patungkol karing lagyo ning tao, bagay, animal, lugal, kaganapan o okasyon. Gagamitan la reni king metong apanyalita ban mabuuya at medina niyang kumpletong kaisipan. Halimbawa, lagyong tao, talaturo. Lagyong bagay, libro. Lagyong animal, aso. Lagyong lugal, eskwela. At lagyong kaganapan, bulaning nutrisyon. Basan at pakintindihan ing tula, ing pamagat na ing Ortelano, sinulat ng Rutgio Pabustan. Ing Ortelano kay katamong kaluguran, masipag at matyagayang magobra king asikan, miyayaliwang bungang tanaman kayang tatanam, king pamibye-bye dakalya pakinabang, atin pale, gule, ang poding miyayaliwang sesena, babi, manok, kambing, ampong damulag king marangleno, eka dumanok uling ka rin akit mungan, itang kayang pipagalan, manawa mong kanan. O ingkaluguran tang Ortelano, kasipag nang talaga, kasaklalaning biyekamtan, nung apusan tayang sadya. Iya ing inspirasyon king miyayaliwang obra, iya ing taong pagmaragul tamo, uling dakilayo. Ngayon ipakipatantala ding kutang. Nino ing tutukuyana ning tula. Nino ing tutukuyana ning tula. Uwa usto kayo, yapin niya ing Ortelano. Nuka rin niya magobra ing Ortelano. Nuka rin niya magobra ing Ortelano. Nung inke kayong sagot, king asikan, gusto kayo. Nanula ring tanam na. Nanula ring tanam na. Nung ingke kayong sagot, miyaliwaliwang bungang tanaman, gusto kayo. Nanula ring sesena. Nanula ring sesena. Uwa, gusto kayo. Babi, manok, kambing, ampong, damulag. Dapat may bang pakyapusan ing Ortelano? Bakit? Dapat may bang pakyapusan ing Ortelano? Bakit? Nung ingke kayong sagot, opo, uling masipagyapo, gusto kayo. Basa niya ing kwento, bandubos akilala ding panlagyo. Ing pamagat na ning kwento, ing kebayta ng Milo. Sinulat ng Rutgio Pabustan. Masayayang may bangon imilo at maranon niyang tinikdo banmuntala pisamban at simba. Maili at panayang makatiman kabang mibablas siya uling pakyalungane ing sese ng pusa. Sulod neng ing imala na paborito ng Milo. Selida anyang milabas Pasko, kabang lalakad la papunta pisamban, apan sinande ing mestra ng Milo at siniklodya. Bigla nang sinabi ng kayang ima,
Pukumbiranda kayo po, magpasyal kayo po bale at makyabe king selebrasyon ning kebaytanang Milo. Malagwayang may kibat ing mestro at sinabi na, dakal po salamat, sige po at magpasyal po. Matula ng dimdam Milo, ing pamisabi ng ima at ning mestrano. Kauli na bale, masaya ng pigselebran ing aldo ning kebaytana, kayabe ring kayang kanuguran. Pakibatan la ring makatuking putang. Nino ing anak king kwento. Nino ing anak king kwento. Nung ingke kayong sagot, Milo, gusto kayo. No ka rin la muntang ima. No ka rin la muntang ima. Uwa muntala pisangban. Nano ing pakyalungana. Nano ing pakyalungana. Nung ingke kayong sagot, pusa, gusto kayo. Nano ing pagselebrando. Nano ing pagselebrando. Nung ingke kayong sagot, kebaytan, gusto kayo. Nanuya ing pesulod ng ima kang Milo. Nanuya ing pesulod ng ima kang Milo. Uwa pesuluraneng imalan. Nung ika Milo, nano ing aramdaman mo king aldo ning kekang kebaytan. Bakit? Nung ika Milo, nano ing aramdaman mo king aldo ning kekang kebaytan. Bakit? Nung ingke kayo sagot, masaya kasi pag-celebrande ing kebaytan nyo. Magaling! Ngeni, balo mo lang segutan ding putang. Pag-aralan mong masalese, ring makatuking telatag king lalam. Basan lang masalese ring telatag, at pag-aralan basi king meganap o milyari king kwento, at pag-aralan la ring makatuking putang king lalam. Masayaya Milo. Mintala pisamban imano. Pakyalungan ne ing sese ng pusa. Pesulod na ing ima ing paborito ng imalan. Masayarang pigselebran ing kayang kebaytan. King mumunang telatag. Masayaya Milo. Nino ing masaya. Uwa Milo. Nanuyang panlagyo ing mebanggit. Nung ingke kayong sagot, tao, gusto kayo. Kadwang telatag, mintala pisamban imana. No ka rin la, mintang imana. Uwa, mintala king pisamban. Nanuyang panlagyo ing mebanggit. Pisamban. Uwa, gusto kayo, nagyuyang lugal. Katlong telatag, pakyalungan ne ing sese ng pusa. Nanuya ing pekyalungan na. Uwa, pusaya. Nanuyang panlagyong ing mebanggit. Nung ingke kayong sagot, animal, gusto kayo. Hapat at telatag, pesulod na yung imana, ing paborito ng imalan. Nanuya ing pesulod ng ima. Nung ingke kayong sagot, imalan, gusto kayo. Nanuyang panlagyo ing mebanggit. Nung ingke kayong sagot, bage, gusto kayo. Kalimang telatag, masayarang pigselebran ing kayang kebaytan. Nanu ingkarelang pigselebran. Nung ingke kayong sagot, kebaytan, gusto kayo. Nanuyang panlagyo ing mebanggit. Nung ingke kayong sagot, kapalyaryan, gusto kayo. Ding panlagyo, salita lang patungkol king lagyong tao, bage, ugal, animal, o okasyon. Deni, gagamitan la ban mabuo ing metong a panyalita. Isulat siya ing ti nung panlagyo yang tao, L. Lugal, A. Animal, B. Bage,
at K nung kaganapan o okasyon. Bilang 1, isamban. Isamban. Nung inke kayong sagot, Elya, gusto kayo. Bilang 2, imalan. Imalan. Nung inke kayong sagot, Dia, gusto kayo. Bilang 3, ima. Ima. Nung inke kayong sagot, Tia, gusto kayo. Bilang 4, Pasko. Pasko. Nung inke kayong sagot, Kaya, gusto kayo. Bilang 5, Pusa. Pusa. Nung inke kayong sagot, Eya, gusto kayo. Kilalanan laring litrato at isulat ing gustong letra karimbalang kawon. Kilalanan laring litrato at isulat ing gustong letra karimbalang kawon. Bilang 1, nanuya ing sagot. Nung inke kayong sagot, libruya, gusto kayo. Bilang 2, nanuya ing sagot. Nung inke kayong sagot, Baleya, gusto kayo. Bilang 3, nanuya ing sagot. Nung inke kayong sagot, Pauya, gusto kayo. Bilang 4, nanuya ing sagot. Nung inke kayong sagot, Bumbero, gusto kayo. At bilang 5, nanuya ing sagot. Nung inke kayong sagot, Binyag, gusto kayo. Basa niya ing tula at ikawun laring salitang panlagyong may banggit. Ing pamagat na, ing kakong pamilya. Sinulat ng Ruth Q. Pabustan. Ing kakong pamilya. Ing kakong pamilya, masayayang tune. Ima ampoy tatang, masipag lang pane. Mibabangon lang maranon, banmunta marangle. Karin tatanamla, gule ang pompale. Manok, bibi at damulag, karin atinla namang sese. At king kaya kami namang tibale-bale, king lugod karin ke misane. Balamo aldoldo Pasko, uli nga kami ding mi papanantabe. Ing paborito kong dili, potang miyabe-yabe. Ing piyalong ming ating at koya as na king kanye. Kaya ri tayong binasa ing tula, ikawun laring salitang panlagyo. Nanula ring salitang panlagyo. Nung dingke kayong sagot, pamilya, koya, tatang, marangle, gule, pale, manok, bibi, damulag, bibale-bale, Pasko, ating, ima, gusto kayo. Basan tayong kwento at sagutan lo ring makatuking putang, bilugan, ing gustong pakibat. Ing pamagat na ning kwento, Fiesta ing Baryo, as sinulat ng Ruth Q. Pabustan. Boom, boom! Orenida ding mosikos anang lan. Kabang masiglayang kukulayit, ampong mamulayi, iba't king dalan. Fiesta, fiesta, fiesta na king Baryumi, kete king Sandarida ngana. Kabang payuliya karela, ikit noring tao, dakal lang mga bala, karing karelang tibale-bale. Magsadya ng dakala pamangan at miyayaliwang putayi. Hanggang ang mira siya king karelang bale, ikit ne ikoya ampoy imana, lilinisan dala ring manok, bibi ampong babi dang sese, uling ilang iapag karing karelang datang abisita. At kabang alben neng magluto imana, tahimik yang binuklok king bangku, king lele eran at tiniman. Magpakit king ya tunay yang masaya, king aldo ning piyesta ning karelang baryo. Akibatan talang ene ring kutang, nino ing anak king kwento. Nino ing anak king kwento. Nung ingke kayong sagot, ilan gusto kayo? Nano ing pagselebranda king kwento.
nano ing pagselebranda king kwento. Nung ingke kayong sagot, fiesta, gusto kayo. No karinbaryo ing fiesta. No karinbaryo ing fiesta. Nung ingke kayong sagot, Santa Rita, gusto kayo. Nano ing lininis ang pong sinadyadang inapag, ikoya at imana para kareng bisita. Nano ing lininis ang pong sinadyadang inapag, ikoya at imana para kareng bisita. Nung ingke kayong sagot, manok, bibi ang pong babidang sese, gusto kayo. No karin niya linuklok kabang makatiman niya ilan kabang alben na imana. No karin niya linuklok kabang makatiman niya ilan habang alben na imana. Nung ingke kayong sagot, bangko, gusto kayo. Magaling! Ngeni, palyari mo neng paglibatan ing susunod a pamagsani. Isulat imustong salita ban mabuuya ing metong apanyarita. Pilinan king kawon ing pakibat na tsulala. Ding salita king kawon yapin lari, fiesta, manok, dalan, bisita, bangko. Bilang 1, dakala dinatang a patlang. Dakalang dinatang a patlang. Nung ingke kayong sagot, bisita, gusto kayo. Bilang 2, masiglayang mamulayi ilan king patlang at mangulayat. Masiglayang mamulayi ilan king patlang at mangulayat. Nung ingke kayong sagot, dalan, gusto kayo. Bilang 3, linuto na lang ima ring sesedang patlang. Linuto na lang ima ring sesedang patlang. Nung ingke kayong sagot, manok, gusto kayo. Bilang 4, patlang king baryo, dakaltaw king dalan. Patlang king baryo, dakaltaw king dalan. Nung ingke kayong sagot, fiesta, gusto kayo. Bilang 5, tahimik yang linuklok king patlang. Tahimik yang linuklok king patlang. Nung ingke kayong sagot, bangko, gusto kayo. Basa niya ing telatag sa mas nanlaring letra para mabuuya ing gustong salita. Bilang 1, mabilis siyang mulayi ing patlang. Mabilis siyang mulayi ing patlang. Nung ingke kayong sagot, kabayo, gusto kayo. Bilang 2, masayang mamangan king patlang nung abe-abe ing pamilya. Masayang mamangan king patlang nung abe-abe ing pamilya. Nung ingke kayong sagot, bale, gusto kayo. Bilang 3, masipag yang tatanam gule i patlang. Masipag yang tatanam gule i patlang. Nung ingke kayong sagot, tatang, gusto kayo. Bilang 4, dakala dinatang bisita anyang patlang nang rina ampong dani. Dakala dinatang bisita anyang patlang nang rina ampong dani. Nung ingke kayong sagot, kasal, gusto kayo. Bilang 5, masipag yang mamasang patlang imila. Masipag yang mamasang patlang imila. Nung ingke kayong sagot, libro, gusto kayo. Kilalanan la ring litrato. Samasan la ring letra, ban makabuo kang salita at gamitan la king telatag. Isulat ing pakibat king gulis. Nanuya ing mumunang litrato. Nung ingke kayong sagot, baryo, gusto kayo. Nanuya ing pangadwang litrato. Nung ingke kayong sagot, ima, gusto kayo. Nanuya ing pangatlong litrato. Nung ingke kayong sagot, babi, gusto kayo. Nanuya ing pang-apat a litrato. Nung ingke kayong sagot, fiesta, gusto kayo. Nanuya ing pang-limang litrato. Nung ingke kayong sagot, eran, gusto kayo.
Kaya riyong akilala ting letrato, gamitan laking telatag. Baryo. Presko ting baryo. Ima. Miglutuyang pansit iima. Babi. Manya-manya ing lechon babi. Fiesta. Marakal kami bisita anyang fiesta. Eran. Makabaya ing eran. Basa niya ing kwento at sagutan la ring makatuking putang king pisulatang papel. Ing pamagat na ning kwento, Monica ng Mina, sinulat ng Ruth Q. Pabustan. Maranon niyang migising imina, pinandit na mintaya kusina, karin disnan ne iima. Kay bat ng mengan, ninubya king kwarto na at king wane ing kayang Monica. May koya at linwalya king dalan. Kapang lalakad jo at inyang dimdam kukulayan. Ing kalugura ng Elsa. Mina, meka Kenny, mamyalong ka to. Selina, kuba yung piyalungan tata ko. Bisikleta yang malati. Memyalong la, gulot bale, ding mikaluguran. Binili ng Mina, keng sulok, ing Monica at eda apansin, teginis deng aso. Melungkot at ginagaya imina. Anyang apansin dang mawawalaya iti, eko pa bisang muli po tamimwaya iima kanako uling alayo ing Monica ko a regalo ng tata anyang nilabas a kebaitan ko. Sinopa ng Elsa imina at ikit de iti hinglele basura. Mamusing at mengagisiya imalan. Salamat siya imina kang Elsa uling sinopa ne king pamanintun at pamaglinis king kayang Monica. Iti mayayakit ing tuned ang pamikaluguran. Dino ding ginanap king kwento. Nung ingke kayong sagot, Mina at Elsa, gusto kayo. No ka rin milyari ing kwento. Nung ingke kayong sagot, dulot bale, gusto kayo. Nanuya ing mewala ng Mina. Nung ingke kayong sagot, Monica, gusto kayo. Nano ingkewada ring mikaluguran. Nung ingke kayong sagot, penintunde, gusto kayo. Nung ika i Elsa, naninggawan mo, bakit? Nung ingke kang sagot makanyan ya, sopan ke mo naman kasi kaluguran ke ing kaluguran ko, gusto kayo. Isulat nga ni ing gustong salita, ban mabuuya ing panyalita. Pilinan ing sagot king kawun king lalang. Ding salita king kawun, asu, Monica, gulat bale, ima, Pasko. Bilang 1, mewalaya ing patlang ng Mina. Mewalaya ing patlang ng Mina. Nung ingke kayong sagot, Monica, gusto kayo. Bilang 2, memyalong la king patlang. Memyalong la king patlang. Nung ingke kayong sagot, gulat bale, gusto kayo. Bilang 3, teginis deng patlang ing Monica. Teginis deng patlang ing Monica. Nung ingke kayong sagot, asu, gusto kayo. Bilang 4, ing regalo na anyang milabas a patlang. Ing regalo na anyang milabas a patlang. Nung ingke kayong sagot, Pasko, gusto kayo. Bilang 5, masipag yang magluto i patlang. Masipag yang magluto i patlang. Nung ingke kayong sagot, ima, gusto kayo. Tandanan, ing panlagyo, yapin ring salita na tutukoy karing lagyo ding tao, bage, animal, lugal, kaganapan o okasyon. Gagamitan na rin ni king metong apanyalita ban mabuo at medinan niyang kumpletong kaisipan. Ikawun niya ing salitang panlagyo. Bilang 1,
Manya-manya ing linuto ng ima. Manya-manya ing linuto ng ima. Nung ingke kayong sagot, ima, gusto kayo. Bilang 2. Maulaga karing taga Santa Rita ing pamisan neto. Maulaga karing taga Santa Rita ing pamisan neto. Nung ingke kayong sagot, Santa Rita, gusto kayo. Bilang 3. Mangyela ring babi ng mamanganlo. Mangyela ring babi ng mamanganlo. Nung ingke kayong sagot, babi, gusto kayo. Bilang 4. Manyaman matudtod king malambot a ulunan. Manyaman matudtod king malambot a ulunan. Nung ingke kayong sagot, ulunan, gusto kayo. Bilang 5. Marimla ing tsup ning hangin neng daratang ing Pasko. Marimla ing tsup ning angin neng daratang ing Pasko. Nung ingke kayong sagot, Pasko, gusto kayo. Ang gane mo, Kenny. Paalam.